Thonkiu kiu-e Chiang Baptist Youth Society, naliu kum kum kawibo, naliu ningting kawibo niu. Tuhoi aliu modern age ga lung kabam leng chamjiu, modern age ga lung bam bidi, aliu pao-pe chiangra haisi tura, phut makjiu, aliu thinjut jujiu lung bam rabo-e, kachiubo haise mai mathiu namaga lenkhai bibo jeng gasu thonkiu-e. Chiusai, tuhoi aliu padon ga sai, tadkiu rabo sai, invocation prayer. Invocation prayer haise Tetlong Baptist Church gu pastor, CH Parijanang. Parijanang, nangniu wang invocation prayer haise lukhailo. Invocation. Aliu mai hinna aliu pi makum sai Tingwang khuga kaka hingge. Wa kata hinaga damkhai makhon mari kha khaijiu bambo aliu piu Tingwang khatdi panahpiu Jesu masanbo hiupuina, nagu lungse kakung pengga thainai aliu Manipur Liangmai Christian Youth Conference adi, nagu lungse kakung penggasu rangkhai nibo program si thainai tingmiga pi wangtang khaibo jeng gasu, aliu lungchun singlasu Rapiu Jehovah Tingwang niu ntu dijiu thonkiu-e chiu senpad khai-e. Nabang aliu nungkangmai kasuan maidung khang tuhoi haibo hall ngao gu khailujiu, railangbo gu aliu gu service tendon hai tadkiu sune. Nagu hiupuina kamasan maisiniu aliu nungtu majang nkhi khaijiu wi tathui tadkiu ngao na thoikhai bilo. Nkiu sanjiu Rapiu aliu chamaina, nuan maina saisuijiu aliu lungchun aliu mikpuiga, aliu gu ladkeng gasu, wajiukha kamao kameng bam tadi, najai gasu tuhoi haibo hall ga gukhai mathiu ratu kamsan khai thoidam pikhailo. Rapiu thiu tuhoi tendon haise aliu pasri pasri tadkiu sune, nagu hiuna kamasan maisumai khat khattu Rapiu nang maluang kha khaijiu, wi tathuijiu tadkiu ngamra Tingwang nang kha khailo. Aliuleng pageng kabambo narasam dinkhai ra piu rigadi, Tingwang yo nangniu narasam chiukhaibo tingga aliu lungchun singlasu maningtao lujiu, nang lam mathenga kaden sibo puipiu thiura, kaden sibo nahpui nahpiu thiura nang thoikhaibo thiu milo. Aliu gu program haise tuhoi tadkiubo gasu, loilang tangkha kara jeng gasu, kasuanbo nabang pamlan phungphubo i, nabang piu iniu mathiu nang sung thiujiu, nanahpiu Nazareth Jesu Khrista zan kumkhengbo-e. Amen. Thonkiu-e Pastor, Parijanang, Tetlong Baptist Church. Before we move on to our next item, I would like to welcome our preacher, Reverend Mathotmi Vasha, Youth Secretary, NBC, and his madam for coming all the way from Imphal to partake in this, the first ever Manipur Liangmai Christian Youth Conference. Thank you, sir and ma'am, for taking the trouble and being with us here tonight. Khatdi pastors mai, reverend mai, administrators mai, khatdi Liangmai society katam-tam gasu leader thiujiu bammai, thainai haibo program leng jeng gasu hawang khaijiu kabammai mai mathiu natu naliu tu Rapiu Tingwang zan gasu chunwibo salam haisi di madu khai-e. So, mai mathiu niu pastors mai, khatdi aliu gu preachers mai tu aliu chakhuang thiujiu, welcome thiubo thiukhaijiu. Let us all give a big round of applause. Chiusai padon ga sai, tuhoi aliu special music haise, Phelong Gong Youth Society. Phelong Gong Youth Society naliuniu wang special music haise pawan lukhailo. Hello. Volunteers mai chalungsajiu mic arrangement haise kamwi khai khilo. Khatdi aram Thalong Guang Youth Society niu arrangement kam bambo wan-ga, nsuan nai choir competition ga nzao karamai, naliu form submission di wangtang kha makeng bamme, chalungsajiu, sibo gu form di puang khai salo, sironna makjiu nsuan nai choir competition ga nzao karamai hinara, haibo gu program loi gap tasai chalungsajiu bamkhai dialo chiujiu, dinkhai lanjiu bamme committee khulamsu. Hello. Choir members mai mathiu chiu makge, sorry. Choir gu, pagu conductor mai, maksai choir masters mai chalungsajiu bam dialujiu committee members maitu chalungsajiu daokhai karinglo. Okay, chiu ben chiu khai khe. To God be the glory. May God take all the glory, the songs, the dances, and everything that is being done on the stage. Thonkiu-e, Phelong Guang Youth Society. Let me remind the crowd, especially our guest, our speaker and madam here, that this is an event in the historicity of our LNBAM. We are having the first time where all churches, regardless of any association, regardless of any denomination, we are all here. This will go down in the history of the LNBAM. We're growing stronger into the ecumenical part of our lives because God has brought us the seedling in John chapter 17, verse 21. It says, "So that we all may be one." This is one spirit that we have conducted this event. This will go down in the history of the youth society, youth, as well as the association in whole. Chiusai pachaliboga choir, Phiuleklong Youth Society tu kukhai-e, chalungsajiu wang puan lukhai milo. Just introducing the choir that is about to take the stage. It is also one of our favorite choirs in the LNBAM. They have been across the state in many levels and programs to the best of their ability, glorifying God. Thuon kiulo, Juringbo Phungwang-e. Karimingbo lui thiukhai bibo Piulekluang Youth Society naliu riga Tingwang niu thoidam pikhaibo thiu milo. Tuhoi pachalibo ga sai, jungao cham khatdi julen khaibo, welcome address and introduction haise program committee niu pawan lukhai misai wine. Raithuboga aliutu kadampao, aliu Rapiu Tingwang tu dijiu thonkiu-e. Manipur Liangmai Christian Youth Conference marang khaibo kumjiu, kham kanambo hajiu haibo gu program haise agi-manaijiu tadkiu suira leng, aliuleng pawan pikhai bibo, aliu Liangmaitu kungbo, Liangmaitu taliu akhi khai bibo Rawang tu aliu mai hina thonkiu raleng bamme chiubo si i raijiu dinpad khai ni-e. Chiujiu dundaonajiu i welcome address khatdi introduction saosi saolo chiubo si thainai chun point khat i kamkhai ne. Chiujiu wangjiu bammai iniu chalungsamai aliugu administrator, aliugu gospel preachers Reverend Mathotmi Basha, khatdi Doctor Peter Thiumai, sigasuniu Missus Mathotmi, sigasuniu aliu Manipur ga bambo Liangmai churches 86 kiu bambo gu jaopaodung, chagiangpi, chagiangpao, iniu kakungbo associations gu member mai, phumling katam katam gasuniu wangkhaijiu bammai, program officials, khatdi choirs, singing groups, band, participants, public gu leaders mai, government servants, delegates, sisters and brothers, members and pastor of Liangmai churches in Manipur. Mathiutu Rapiu Jesu Khrista jeng gasu, thainai marang khaijiu bambo Manipur Liangmai Christian Youth Conference gu committee members mai, mathiu malin thiujiu wangjiu bammai mathiutu Rapiu Jesu Khrista jeng gasuniu, naliu mai hinatu chunwi chunwijiu aliu welcome thiu-e, agun bamme chiubo si paopad khai-e. Chiujiu wangjiu bammai mathiu haisiniu Manipur Liangmai Christian Youth Conference gu ladpui, Youth for Transformation chiubo hangga si, mai hina singi muijiu singi lujiu, palingbo gu ladpui saisuijiu, aliu lunglen padjiu lungngam lu raleng, aliu matanjiu, aliu kalungchun khaijiu changi khe chiubo si i dinkhai ni-e. Chiujiu thainai aliuleng jeng gasuniu tacham dinsimai, kawibo preacher, sigasuniu kaky maidung khang aliutu exhort thiukhai ramai, greetings pikhai ramai chamai kengjiu bamme. Hai maidung khang khugasuniu i delad lo suibo lo. Hai maidung khang khugasuniu aleng kawibo delo suibo lo chiubo si, aliu kawibo tulo raleng si agunjiu, khonjiu, aliu lo kanibo si jaojiu, haibo gu program haise aliu tadkiu raleng kamkhe chiubo si i thonkiu dinkhai-e. Chiujiu wangkhai mai mathiutu Khrista jeng gasuniu welcome thiu-e, naliu mathiu kadiu lamsuan chariujiu wang bambo si, naliu gu chariu si-e, naliu mai hina riga Tingwang niu thoikhai milo chiudi dinkhai ni-e. Chiujiu tuhoira, saosi saolo chiubo si i dundaona din dinkhai lane. Raiboga, thainai chunna aliuleng jeng gasuniu hall dedication ga padam lukhai bibo, aliu gu administrator, pazanniu dinne sara, Reverend Z Marilungbo Newmai, Executive Secretary, Liangmai Naga Baptist Association, pa chariudi chapsu khaisai wine. Paniaboga, Reverend Mathotmi Vasha khatdi Mrs. Mathotmi, would you please come and Sir Mathotmi haise MBC gu Youth Secretary, Gaililong Baptist Church gasuniu install kamkhaibo-e. Danai anai paobo tingga, wi-e, Gaililong Baptist Church, Tamei gasuniu patu MBC gu Youth Secretary leng install kamkhai-e. Sigasuniu pa thaikum MBC gu Youth Secretary gasuniu pase mathak lami rabo-e. Chiujiu patu install kamkhai gadi kamkhai, sigasuniu patu farewell di Tamei ganiu kamkhai lan chiujiu haikum gu privilege se pa dao-e chiujiu padi din bamme. Chiujiu thainai aliu gu program gadi wangwijiu wangkhaide. Jeng gasuniu aliu thonkiubo gu kalen haise point khat pikhai ni jopcha kha bamme. Pagi bamme, chiudi mathiu benkiu lungbup khai bikhe. Benkiu lungbup khai bikhe. It is a traditional attire. It is called a Chariphai coat. It is a warrior's dress from the Liangmai community. This special wraparound is